Nah, Pak, sambil nih pian. Nah, wadainya, Pak. Ya, iya. Wadainya karing aja pang, wadai acil tuh cirang. Tampulu Pak Haji Ijak di warung Pak Dokter lah. Wah. Beliau nang manaraktir. Nah. Urang paling sugih, urang paling sugih. Paling sugih beliau ini. Nah. Amannya baik, pokoknya pengen makan aja warungnya kah. Kada, kalau kada habis. Pokoknya tenang aja baik. Nah, ini leh, Pak Ji, Pak Dokter, tadi masalah nang apa, Ji? Masalah nang Masalah antrian. Antrian nang masak di poli tadi, Pak. Nah, kan panas banar, Pak. Iya. Nah, kayak apa kisahnya gitu, Pak? Nah, inilah ulun kisahkan. Tadi pertama di samping karena poli kita nih kada muat lagi kebanyakan sampai 200 tadi. Nggih. Yang kedua, sebenarnya kita ini defisit listrik. Jadi kalau kita lihat rumah sakit kita ini punyanya hanya dari 135 kVA. Padahal kalau menurut konsultan tuh harusnya 450 kVA. Dan nah, ini kalau mau diukur tegangan listrik tuh di bawah 220. Tegangan, tegangan. Tegangan. Oh. Kada sampai seitu karena tadi lah. Mun bahasa sederhananya kira-kira Pak Dokter leh, anu, sauh anu, sauh mayu. Oh, nah, kada mayu dayanya. Oh, kada kawa, kada Nggih. Jadi AC nang kami pasang ini kada mau dingin. Padahal bukan kada AC-nya rusak. Nggih. Tegangan di bawah nang seharusnya. Nggih. Ini sudah coba pang kami atasi, kami berupaya nanti menghadap ke PLN, mudah-mudahan kawa ditambahakan daya, dinaikakan lah rumah sakit nih. Sehingga kawa jua mendingini, nah sudah orangnya jajal, AC-nya pulang kada mau dingin. Pas tadi. Ada mesin seorang apa? Nah, mesin itu kan genset itu kalau mati cadangan. Cadangan kita hidupkan. Nah, kita menggunakan dan kita ini berisi alat-alat canggih di sana. Nah, ini perlu informasi, alat-alat kedokteran ini konsumsi apa memakan listrik ganal banar wattnya. Satu contoh, kita di sana ada bisi alat jantung. Alat jantung kita ini ujar paling canggih di Banua Anam ini. Nah, harat leh. Iya, dan dokternya satu-satunya di Banua Anam, kita jua yang bisi dokter jantung. Sehingga pasien-pasien nang dari Barabai, dari Kandangan, Balangan, Amuntai, dan kabupaten yang di luar provinsi kita ini datangan ke sini. Datangan ke wadah kita. Berarti spesialis itu banyak apa kira-kira, Pak? Nah, kami ini berisi spesialis sampai sekarang 21 orang. Wah, bener. Ya, makanya ulun sampaikan lawan Kabak Humas, kena kita bapasang neon box dingarani spesialis itu supaya masyarakat tahu spesialis apa aja. Nah, selama ini kami sampaikan kepada tiga orang resepsionis tadi. Tadi betakun bujangan kah? Nah, waktu rekrutmen tuh kami sudah ada perjanjian kayak pramugari jua. Selama 2 tahun tidak boleh menikah. Marasnya, Pak? Kada apa-apa. Inya orang anum jua. Supaya apa ya, jangan terganggu lah istilahnya. Karena inya di sini banyak melayani orang. Kemudian kadang mengantarkan ke mana tujuh ruangan nang anu. Itu di situ bergeraknya. Kawa dibawa lah gitu. Artinya maantarakan di. Kan kada pernah mengalami nih. Coba kalau rumah sakit kaina. Nah, lawas kah sudah situ ada yang kayak itu tuh. Berapa bulan ya hampir? Mulai Mei. Mei tadi, hanyar aja pang jua berapa bulan. Ulun Februari tadi. Wah, Februari kada ketamu, boy. Kira-kira isuk kalau rumah sakit nih gitu, ada, silakan. Berarti maraganya panas ngintu leh, Pak, leh. Kurang apa? Kurang daya. Lawan tadi dasar kapasitas poli kita ini kehalusan. Ini Pak Haji lah padahal 21 orang dokter ini kan perlu ruangan masing-masing. Karena kalau inya bakumpul dokter jantung lawan dokter mata lain, alatnya lain. Jadi saikung dokter itu sebuah ruangan. Nah, ini kada muat lagi poli kita nih, kemana lagi lu mencari, kada muatannya lagi. 21 itu spesialis napa aja? Nah, ada spesialis anak tiga orang. Spesialis penyakit dalam dua orang. Spesialis THT. THT dua orang. Spesialis kandungan dua orang. Spesialis jantung satu orang. Spesialis mata dua orang. Spesialis radiologi, ada spesialis anestesi. Dan besok nih tanggal 1 datang pulang spesialis kulit kelamin. Pas benar. Duduk. Pas benar. Jadi alhamdulillah, kenapa ulun melengkapi spesialis di wadah kita ini? Tanjung ini paling jauh ke Banjar. Iya, nah, itu. Supaya orang Tanjung ini kada jauh-jauh lagi ke Banjar. Jadi harus dilengkapi di sini. Bujur, Dokter. Dan visi ulun, oh visi pulang. Ke depannya nih, ulun selaku direktur handak meolah rumah sakit kita nih naik kelas ke tipe B. Taganal sedikit. Ini masih tipe apa? Masih ini. Oh, masih C. Nah, naik ke tipe B Supaya menjadi rumah sakit rujukan. Nah, dari benua di sekitar kita ini, dari provinsi sebelah, kabupaten-kabupaten sebelah. Dan ada keunggulannya kita jadi rujukan itu. Kita sudah merintis sekarang. Kita ada unit hemodialisa, apa itu pulang? Alat cuci darah. Oh, ada. Alat cuci darah kita ini di Banua Enam hanya dua, Kandangan lawan kita aja nang beisi. Oh, ini. Dan ulun ini beisi tujuh alat lah. Apa alat apa aja? Alat nang cuci darah teh tujuh buah beisi. Lain alat nang itu, Pak. Gasan orang Tanjung aja. Pikir alat apa? Gasan kebutuhan orang Tanjung aja sudah bilang kada cukup. Tambahnya pulang orang nang dari Tamiang tadi, dari Pasir, dari Balangan, dari Amuntai. Nang rujukan tadi. Bilang hampir mesin ini kada ada istirahatnya. Baik kada garingnya. Nah, amun kada ulun tambahi kira-kira bisa rusak jua mesin nih. Nah, rencana ulun ke depannya menambah empat alat lagi. Oh, iya. Bagus banar tuh, maka larang banar harganya tuh, Pak lah. Inggih, tapi sayangnya rumah sakit kita nih kada kawa digeganali lagi. Nang pindah di Mamburaya tuh kayapa kisahnya? Nah, ini kisahnya. Alhamdulillah, mun pian berjalan ke Islamic Center. Nggih. Sedikit lah ke dalam lagi. Ini sedang pembangunan menambah, melanjutkan pembangunan yang kemarin. Itu rumah sakit gitu lah ya? Rumah sakit. Dikira ulun gedung nang apa Nah, gitu. Bisa dibayangkan kena betapa luasnya di sana, sehingga kira-kira jangankan 200, kira-kira 300 gin muat aja di situ. Iya, Alhamdulillah. Dan Pak Haji lah, tempat tidur kita rumah sakit nang lawas ini hanya 110. Iya. Kalau yang di sana kena 264 tempat tidurnya. Jadi amun berbicara di orang tuh perbandingannya, standarnya nih, antara tempat tidur rumah sakit dengan jumlah penduduk tuh ada. Jadi kalau 1000 penduduk kita itu sebuting tempat tidur harus ada di rumah sakit. Nah, kalau kita punya penduduk Tabalong ini 240.000, kira-kira berapa, Pak Haji? 240. Kira-kira mun 1000 sebuah anu tempat tidur. Masyarakat Tabalong 240.000. Amun di duit tahu begitu. Kira-kira apa lah 20, jadi 240 tempat tidur. Nang ada nih hanya 110. Oh, coba pian, makanya nang di selasar itu kada muat. Pantasan. Jadi ada teorinya itu. Wah. Berarti ikam handak lah ka rumah sakit nang hanyar. Kada ulun. Hanyar. Belum buka, amun sudah. Nah, ini kita sampaikan. Fungsi rumah sakit itu memang untuk kuratif, rehabilitatif. Artinya mengobati. Katanya kan rumah sakit bagusnya rumah sehat lah. Iya, supaya orang datang tuh sehat. Nah. Tetapi karena memang fungsi rumah sakit itu kuratif, maubati dan rehabilitatif, karena ke depannya rumah sakit itu bukan orang sakit aja nang datang. Orang nang handak membungasi mah kulit kah. BH, BH. Manu BH gigi kan. Jadi kan rumah sakit itu kan mesti garing. Mahalusi bibir. Mempermak tadi lah. Bibir siapa, Pak Ji? Ulun tersinggung kayak ini, ini sampai. Anu, nya banyak kekanakan wahini. BH, BH. Nih, Bapagar, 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 bapagar. Nah, berikutnya juga rumah sakit itu juga sebagai tempat konsultasi. Oh, iya. Misalnya pian awak, maaf pula. Kayak apa caranya aku nih sekira bakurus gitu nah. Ada dokter ahli gizinya, kayak ini caranya makannya. Pian asam urat lah kira-kira. Nang sesakitan sendi apa, Pak? Ulun ini ada penyakit sugihan. Mudah-mudahan jangan stroke aja. Nah, supaya pian jangan stroke, pian bisa konsultasi. Jadi ke rumah sakit itu kan udah menghadang stroke. Pak Dokter, kayak apa caranya mencegah supaya jangan stroke? Inggih. Jadi kami sediakan kena fasilitas untuk konsultasi untuk kesehatan. Itu bayar lah. Nyata. Anu, Iya, handak gratis pian lah. Ada nang gratis aja. Kamar mayat. Dok, Dok, sebuting nu kayak saran ulun. Bisa mana dokter di jalan. Iya, anu, pian konsultasi dibuka lah mungkin dari rumah sakitnya. Iya. Sauting dokter jiwa sediakan. Nah, ini yang jadi problem. Nah. Problem atau masalah lah. Ya, ya. Ini masalah, problem, problem. Ada masalah, masalah lah. Masalah dan problem ya. Jadi memang ulun nih sedang berupaya mencari dokter ahli jiwa di luar. Anu, lu Haji Ijak anu. Dokter kita nang di sini nih, ini banyak kan sekolah-sekolah nih. Tapi ini kada ada nang minat mengambil jiwa. Nah, itu. Mengurusi orang. Nah, lain pang lah, mun dokter kulit kelamin kira-kira nang diurusi anu sedikit. Amun dokter nang kelamin, nah banyak nang handak. Tapi insya Allah kena benar lah kita datangkan psikolog lawan ahli jiwa. Jadi nang stres-stres, nang stres kah, stres kah, itu kira-kira ada jua kena anu. Nah, kemudian di rumah sakit kita ini ada jua bisi spesialis gigi. Selama ini kan tahu dokter gigi, dokter gigi nang mencabut anu itu lah. Ini ada spesialisnya pulang. Gigi umpung. Jadi kami sekarang diisi spesialis gigi dua orang. Dua orang. Sudah dokter gigi spesialis pulang. Satu ahli bedah mulut. Nah, ahli bedah mulut tukang bujurakan nang gigi tahalang tabujur. Nah, ini kawa. Bisa, bisa. Nah, itu ada ahlinya. Ada, Pak. Mungkin pian kurang informasi. Nah, bungas kena perlu kita padahkan tuh. Ada ahli bedah mulut nang membujurakan gigi. Nang apa, sumbing, kawa tuh dioperasi. Jadi mampas banar leh beliau datang karena beritaan. Ngini membaiki muha. Mahalusakan bibir. Ngini membaiki gigi. Ngini mahalusakan awak. Jiwa, dokter jiwa. Mata kana berataan. Acuk. Pina lancar sidin ni bapandir lah. Oh, ini pina kada tapi percaya jua pang aku sidin ni dokter nah. Mak lih tuh kau. Sidin dasar bujur-bujur dokter, memadahkan pian dokter palsu jar. Jadi anu lah, menurut peraturan pemerintah, seorang direktur rumah sakit itu harus dokter. Kada boleh sarjana yang lain. Itu jadi makanya ulun nih ya merakap sekalian dokter sekalian. Maaf, maaf lah dokter lah. Ulun ni takutan menonton TV-TV itu pang, lo kunang palsu lah. Kebanyakan nonton sinetron. Iya, itu. Jadi kayak ini. Nah, Nah, pian apa? Kita ini bilanya dokter tuh hendak masuk wadah kita, kita